Raibh déanta inniu againn ar Naomh Colm Cille, gheobhaidh muid léargas anois ar an naomh é féin. Seo chugaibh anois mar sin, Colm Cille, an Naomh Dána. In aimsir cogaidh agus plá, tagann fear amháin chun cinn mar cheannaire ar fud an oileáin seo. Rugadh é sa bhliain 521 AD, sna haoiseanna dorcha, agus tá clú agus cáil air mar fhile, mar scríobhaí, mar pholaiteoir, mar laoch agus mar fhear naofa ar fud na hÉireann agus na hAlban. Tá a chreideamh dosháraithe, a nádúr diongbháilte. Colm Cille an t-ainm atá air. Bhuel, d'fhéadfá a rá gurbh é Colm Cille ar dhuine de na daoine ba thábhachtaí ar fad in Eaglais na hÉireann sa séú haois pé scéal é. He's rightly famous as one of the kind of triumvirate of Irish kind of patron saints. However, unlike Patrick and Bridget, he is a very distinct and real historical figure. Tá difear ann idir Colm Cille an duine a bheith ann, an eachtraí a bheith beo ar an talamh, agus Colm Cille mar a tha iad a'-chruachadh ann sna ginealachan as dé a bhais. Agus tha iadsan uile cruachadh Colm Cille aca féin, ach tha iad uile ag innse dhainn rudan cudramach, 's tha iad uile a' cur an céir Colm Cille a bheith cumhachtach, a bheith dána agus a bheith cudramach ann an difear dóigheann. Is naomh é Colm Cille a bhfuil cáil air mar ghníomhaire míorúilte, ach is duine tábhachtach stairiúil é fosta, duine de na fir is suntasaí i stair na tíre seo a bhfuil neart fianaise againn faoi. D'éag Colm Cille sa bhliain 597 AD agus 100 bliain na dhiaidh sin scríobh an tAb Adamnán ó Mhainistir Oileán Í, Vitae Columbae, Beatha Cholm Cille, ag tarraingt ar chnuasach scéaltaí a scaipeadh faoin naomh. This is the thing about Adamnan, he quite explicitly is not writing to write a biography or to present historical facts. He explicitly says that he is writing for his brethren, He is writing within a monastic community for a monastic community. Hagiography itself, so the lives of saints, they're legendary stories. They're supposed to glorify the saint and the religious life. The audience did not expect them to be presenting historical facts. So when we read them in modern times or as modern historians as if they're presenting historical facts, we're doing a disservice to the intention of the original text. 1000 bliain i ndiaidh do Adamnán Vitae Columbae a scríobh, scríobh scríobhaí eile leabhar darbh ainm Beatha Cholm Cille. Ach ní i Laidin a scríobh sé an leabhar seo ach i nGaeilge. Bhí Mánas Ó Domhnaill ina cheannasaí ar a chlann i nDún na nGall. Ag éileamh gur de shliocht an naoimh é, scríobhann Mánas faoi fhear gníomhaíochta le fuil ar a chlaíomh. Fé mar go mbí sin a caoineachadh, get is ann sna míonna sin a thá sin, thá sin thá cha mhór 1000 bliain as dé beithe Chalm Chille féin, mar sin cha níl a thuilleadh rud a thá ag rá Earbsach, thair ansan a cheil móran atá ag rá Earbsach íde inniu. Agus Colm Cille. One of the main things he's doing here, which is of great benefit to a historian of the Middle Ages or of the early modern period, is that he brings together, he compiles a lot of different sources about St. Columcille. He brings together poems, folk tales, stories, and earlier lives of the saints, so earlier accounts of Columcille's life. I think the important thing, what we see from someone like Manus O'Donnell, is that the longevity of the cult of Columcille. Tír phágánach ab ea Éire go dtí go dtáinig creideamh úr eachtrach i dtír sa chúigiú haois. Tháinig na misinéirí luatha, leithéidí Naomh Pádraig, agus scaip an Chríostaíocht ar fud na tíre. D'aithin Adamnan an tábhacht a bhain le ceannairí luatha na Críostaíochta in Éirinn a nascadh le chéile, agus scríobh sé gur thuar duine de dheisceabail Phádraig go dtiocfadh naomh eile. I laethe deireanacha an domhain, rugadh mac darbh ainm Columba, a mbeadh caill air i ngach cúige. Leanann Manus Ó Dónaill leis an scéal mílaois ina dhiaidh sin, agus é ag scríobh faoi bhreith Cholm Cille, tchíthear cosúlachtaí follasacha le breith Íosa. Bhí Eithne i nGartán an oíche sula rugadh é. Nuair a tháinig óige álainn i báil éadaí lonra os a comhair. Scríobh sé gur thug aingeal cuairt ar mháthair Cholm Cille, Eithne, agus d'fhógair an t-aingeal seo áit agus am breith an linbh. Deireann an t-aingeal le hEithne go bhfuil cloch sa loch ó dheas ó Ghartán, agus go gcuirfear an chloch seo ar snámh thar an locha chuici, go mbeirtear a mac uirthi. Tá dhá áit luaite le áit breithe Cholm Cille, Baile an Teampaill, b'fhéidir an áit inar an fíor-áit, bhuel, chomh fada is is féidir linn a rá, agus leathmhíle ó sin tá Leacht na Cumha, agus tá Leacht na Cumha iontach tábhachtach i saol agus béaloideas agus cultúr Thír Chonaill. Agus tá an dá áit gar do an áit ina thógtar cré Ghartan. Tógtar an cré ón áit ina tháinig na piantaí roimh breith Cholm Cille ar a mháthair sula fuair, you know, sula rugadh é. So, agus tá an chré sin iontach tábhachtach i cultúr Tír Chonaill agus, you know, tháinig na heisimircigh ó iarthar na chontae go dtí Gartan agus oíche deireanach a bhí acu in Éirinn, luigh siad ar agus chodail siad ar an leac. Tá cosúlachtaí le breith Chríost le feiceáil i mbreith Cholm Cille, cosúlachtaí a thugann le fios gur de shliocht ríoga a tháinig sé. Deirtear i dtaobh Colm Cille gurb é an duine ba thábhachtaí ó thaobh uasalaicme dhe. i measc naoimh na hÉireann. Má chuimhnímid ar Naomh Pádraig, ní fheadar muid mórán mar gheall air, níl faic ar eolas againn mar gheall ar Naomh Bríd, ach duine tábhachtach ab ea Naomh Colm Cille ó thaobh aicme dhe agus ó thaobh cúlra a bhain le. Bhain sé le sliocht ríoga, más fíor, leis na hUí Néill, muintir Néill, na daoine go raibh Niall Náe Niallach mar chúis. Thá eisean ag rá go n-raibh ainm eile air, an Táiseach, Crimthann, a ciallachadh mata rua nó sionnach, agus gur é ainm car seolta athá sin. Agus chan eil ag inse dhuinn cur san a bha an t-ainm eile seo aice. Ach bha Dia a smaoineachadh nach raibh sin imithí go mbí ainm mar sin air dúinne bha dul a bhí chomh mór agus cútramach san Eaglais. Agus mar sin gun do chuir an Tiarna féin ann in intinne na clainne a bha clúich codlairí Colm Cille agus é ina bhealach, ainm eile a chur air, agus b'é sin Colm. Mar ghasúr óg cuireadh Colm Cille as baile chun oideachas a fháil. Ní raibh cumas léitheoireachta agus scríbhneoireachta ag mórán daoine ins na laethanta seo agus mar sin bhí an treoir seo an-tábhachtach. Ins na cuntais atá againn ar a shaol cuirtear béim mhór ar léann agus litríocht. Is dóigh gur tháinig an Chríostaíocht go dtí an taobh sin den tír go han-luath ar fad, agus is dóigh go raibh oideachas Críostúil aige nach raibh le fáil you know go coitianta. Ach is dóigh go raibh sort of oideachas págánach nó Ceilteach nó Éireannach, Gaelach aige freisin. So bhí sé in ann an dhá thrá a fhreastal, bhí sé duine Éireannach, Gael, ach bhí sé ina Chríostaí agus bhí léannta Laidine, oideachas Laidineach. Mar thoradh ar an dteagasc reiligiúnach a fuair Colm Cille agus é óg, Bheartaigh sé a dhul go Cluain Ard i gContae na Mí, áit a raibh fear darbh ainm Fionnán, duine de na fir is mistéireach in Éirinn luath-Chríostaí. There was an individual active in Ireland in the 6th century going by a name like Finian who founded churches and who was respected as a very learned, highly educated individual. One of our earliest references to Finian as this man of learning, besides the works that he left behind himself, is Adomnán says that Columkill went and studied with him. We've no reason to, to, to question that. Subsequently, Finian is associated then as being the educator of many Irish saints. So Ciarán of Clonmacnoise and Columkill would be the, the biggest, the most famous saints. Nuair a d'fhág Colm Cille Cluain Ard chun a bhealach féin a dhéanamh sa saol, bhí seantaithí aige ar shaothar láimhe, ar phaidreoireacht agus ar throscadh. Tá go leor teoiricí ann fá cá háit a dteachaigh sé, go Gartán, a bhaile dhúchais, nó go Cill Mhic Críonáin, nó fiú go Gleann Cholm Cille, gar do Shliabh Liag, áit a ndeirtear go raibh an naomh agus a dheisceabail ina gcónaí ar feadh tamaill. Ach síos na cianta, tá áit amháin thar aon áit eile tar éis éileamh a dhéanamh ar na blianta seo i saol na naomh nach bhfuil mórán eolas againn orthu. Seasann na scoileanna, na hardeaglaisí, na heaglaisí, na dealbha agus an tobar naofa mar fhianaise gurb í Doire cathair Cholm Cille. We have a 12th century life written in Derry which describes a completely fictionalized account of his life, really in an attempt to show how important Derry is and that Derry was Columba's most beloved monastery and therefore should be the head of all the Columban monasteries. It's a folk motif, uh, it's a legend. And that's what people do. If you love a saint and honor a saint, the first thing you do is tell lies about them to illustrate what a fantastic, holy person this was, close to God, filled with the power of the Spirit and able to do the most astonishing things. That's how hagiography works. Tá sé deacair a rá anseo in Ard-Eaglais Naomh Columba i lár na cathrach ach i mo thuairim níl aon fhoinse gur bhunaigh Colm Cille Mainistir Dhoire. Fear darbh ainm Fiachra Mac Ciaráin atá luaite sna hannálacha mar shampla. Ach nia le Colm Cille a bhí i Fiachra agus rud sort polaitiúil a bhí i gceist. Ní raibh aon aithne ag éinne ar Fiachra, just duine manach éigin a bhí i gceist agus bhí sé i bhfad níos éasca a rá gur bhunaigh Colm Cille an mhainistir. De réir mar a scaip an Chríostaíocht ar fud na hÉireann, tógadh mainistreacha agus bhí a mbunaitheoirí ag lorg áiteacha níos iargúltaí i gcónaí. Rinne manaigh coilíniú ar go leor oileán thart timpeall an chósta. agus deirtear gur sheol Colm Cille go hOileáin Árainn ar thóir síochána, suaimhneas agus sólas. Tháinig cuid dó san ón saol Rómhánach. Ní rud Gaelach amach is amach é sin mar má choinníonn tú an coincheap, mar a déarfá, an smaoineamh taobh thiar den mhainistir, is rud é a d'fhás amach as an saol Rómhánach mar b'é rud a bhí ag teastáil os na daoine seo ná ná beadh aon bhaint acu leis an saol mór, ná beadh aon bhaint acu le saol na cathrach, go mbeidís scartha amach ón slua mór, ón daoscarslua, is gur i gcás na Rómhánach agus na manaigh is túisce dá bhfuil aon chur amach againn orthu, abraimis, chuadar siúd amach sa díseart, san Éigipt agus mar sin de. Ní raibh thart timpeall orthu ach gaineamh. Ní gaineamh a bhí thart timpeall orthu, ar ndóigh, in Éirinn, ní díseart den tsórt san a bhí ann ach thugaidís díseart ar an bhfarraige. De réir Manus, chríochnaigh an t-am a chaith Colm Cille ar Oileáin Árainn in achrann le Naomh Éanna, bunaitheoir na mainistreach ar Inis Mór. D'iarr Colm Cille ar Éanna an oiread talún agus a chlúdódh a chlóca a thabhairt dó chun bothán a thógáil. D'aontaigh Éanna, ach nuair a leagadh an chlóca ar an talamh thosaigh sé ag fás agus ag clúdú níos mó agus níos mó talún. Bhí fearg ar Éanna agus dhiúltaigh sé orlach talún a thabhairt uaidh, agus mar sin chuir Colm Cille mallacht ar Oileán Árainn, nach mbeadh créafóg ariamh ann chun na mairbh a adhlacadh ná chun adhmad tine a sholáthar ón lá sin amach. Bhí Colm Cille ar buile agus d'ordaigh sé do chloch é a shnámh ar ais go dtí'n mórthír. You take the portrayal of the individual's personality with a pinch of salt and you try and peel back the layers as to what you know, really it can tell us about the individual. I think the main thing about, to remember about texts as a historian is that they represent the time in which they were written. and not the time in which they are purporting to report on. Sé an mionsonra stairiúil is tábhachtaí atá againn fá Cholm Cille ná gur thosaigh sé ar thuras, am éigin sa bhliain 563 AD, a d'athródh cúrsa na Críostaíochta sna hoileáin seo. Tá go leor fianaise againn faoin áit a ndeachaigh sé, Oileán Í. Ach cén fáth gur fhág sé Éire? Agus sin í an cheist atá gach cineál rúndachta, caimiléireachta agus fola ag baint léi. I gCartlann Acadamh Ríoga na hÉireann i mBaile Átha Cliath tá ceann de na seoda is luachmhaire ó ré na Meánaoise in Éirinn. Is déantúsán stairiúil sonraíoch é an leabhar seo atá 500 bliain d'aois. Agus is leabhar é a scríobh Colm Cille é féin. Ach le cois an tábhacht stairiúil a bhaineann leis an leabhar seo, tá fianaise barrthábhachtach ann maidir le himeacht an naoimh as Éirinn. Agus a dheoraíocht go hOileán Í. Tá sé ar cheann de na scéalta is buaine i bhfinscéal Cholm Cille, agus tosaíonn sé le cruinniú beag suarach le Fionnán as Maigh Bhile. Sé scéal atá ansan ná go raibh cóip ag Naomh Finian gur tháinig cóip nua isteach dos na Sailm, an leabhar Sailm a bhí ag Finian agus a bhí in úsáid, tá an leabhar Sailm in úsáid i gcónaí san Eaglais agus bhí i bhfad siar, bhí, bhí aithne ag gach éinne ar an leabhar Sailm ach is sé tábhacht a bhí leis an leagan a bhí ag Naomh Finian, más fíor, thart ar lár na séú haoise, ná gur leagan nua amach is amach a bhí ann a tháinig ón Mhór-Roinn, ná raibh feicthe ag aon duine riamh cheana. Agus deirtear sa scéal ansan, sa traidisiún, mar a déarfá sa bhéaloideas, gur chuir Colm Cille ana-shuim sa leabhar so, agus d'iarr sé cead ar Finian ansan an leabhar a bhreith leis isteach sa cheall, nó isteach sa leabaidh, mar a déarfá, istoíche, chun go mbeadh sé á léamh, go bhfeicfeadh sé cad é an tábhacht a bhain leis. Ach gurb é rud i ndáiríribh a dhein Colm Cille ansan ná gur dhein sé cóip don bhunleabhar so a bhí ag Finian ach nár iarr sé cead. Gan eolas ag Finian, bhí Colm Cille ag déanamh cóip den leabhar. Agus an oíche sin. Bhí coinnle ann dó agus é ag cóipeáil. Sé sin go raibh cuig mhéar ar a lámh dheis lasta suas mar a bheadh cuig lampa an-gheal, ionas go scaipfidís solas agus gile thart an teach phobail uilig. An oíche dheireanach agus Colm Cille ag cur deireadh leis an cóipeáil, chuir Finian duine inteacht chun é a fháil. Nuair a shroich an duine sin doras na heaglaise ina raibh Colm Cille, bhí iontas mhór air an méid solais a bhí taobh istigh agus tháinig eagla air. Chuaigh sé ar ais ag Finian agus gur inis sé dó goidé a tharla. Nuair a chuala Finian seo go raibh cóip déanta den leabhar gan cead, Chuaigh sé ag Colm Cille agus chúisigh sé é. Colmcille had this belief that, of course, once uh, something like this existed, it should be in the public domain, and that everybody should have access to it regardless of who they were and where they were. And this is the difficulty because if you take that to its logical conclusion and everything is in the public domain, then no uh, creative artist gets paid for the work they create. Chuaigh an bheirt acu chuig Tara na Ríthe, chuig Ard Rí Diarmait. Finian brought the book to Ireland and owned the book. St. Columcille apparently surreptitiously started copying it, and Finian objected to that because, of course, Finian wanted to make sure that his, him and his people were the ones who were copying the book because it was a very valuable book and he knew that by copying it, uh, he would have something of value to be able to pass on to other people. And that in turn helped him to pay for the cost of continuing to do the copy. Because the very important thing here was that once you create something, you need to be able to hold on to its value in order to be able to continue to create. Bhí Finian ag iarraidh go bhfaigheadh sé an leabhar ar ais uaidh agus rud a dúirt Ard-Rí na hÉireann is dóiche, Diarmuid Ua Cearbhaill, ná an tsean, an sean ráiteas seo a leagtar air ná ag gach bó a bóín agus ag gach leabhar a mhacleabhar agus deirtear gur sin an chéad uair a luadh dlí cóipchirt riamh sa stair. The High King Dermot decided that to every cow its calf and to every book its copy. And in my view, 100% came to the right decision, which was that uh, Finian was entitled to keep the copies of the work and thereby continue his work in the scriptoria that uh, he was running throughout Ireland. Do dhiúltaigh Columba arís an chóip sin a thabhairt thar n-ais agus go raibh sé ina raic arís dá bharr san agus gurb é toradh a bhí air sin i ndeireadh na dála ná gur troideadh Cath Chúil Dreimhne. De réir Manus, chuir Colm Cille tús le éirí amach fuilteach de Chlann Uí Néill i gcoinne an tArd-Rí Diarmaid, a rialaigh ina choinne san aighneas cóipchirt. Bhris Cath Chúil Dreimhne rí na hÉireann. Maraíodh 3,000 dena mhuintir, ach ní maraíodh aon duine de mhuintir Cholm Cille. Seo mar a bhí Colm Cille, ina sheasamh ar chúl lena dhá sciathán sínte ag guí ar Dhia an t-am ar fad a chuaigh an cath ar aghaidh. Cibé ról a bhí ag Colm Cille i gCúil Dreimhne, is cosúil go cinnte go raibh naimhde aige san Eaglais. Ina dhiaidh seo, rinne cineál den chléir Naomh Columba a choinneáil uathu, ar chúiseanna beaga neamhshuimiúla. Tá scéal an-shuimiúil ar fad ag Adomnán sa Vita Columbae ina ndeir sé gur deineadh coinnlebhá ar Cholm Cille. Agus tá sé sin suimiúil ann féin mar de ghnáth nuair a bhíonn rud mar sin ann, nuair a cuirtear rud mar sin i leith duine naofa nó naomh nó pé rud is mian leat a thabhairt air, déantar an scéal san a cheilt nó a chur i leataobh agus gan aon dealramh a thabhairt leis. Ach a mhalairt atá i gceist ag Adamhnán, deir sé go neamhbhalbh gur tharla an t-eachtra so, deir sé gur ruidín beag neafaiseach a bhí ann, ach dá bharr san gur díbríodh amach as, bhuel, gur deineadh seanad a thabhairt le chéile in Éirinn i dtosach báire, gur deineadh breithiúnas a thabhairt air. It's Manus O'Donnell who takes off with a great big story about the copying of a book to every book its copy, to every cow its calf, and so on. That whole story first appears in the 16th century. And quite possibly, Manus O'Donnell is basically taking this tiny fragment of a story about um, excommunication from Adamnon's life and just wrapping it up in the most glorious story of book copying and massacres and warfare and so on. Tháinig an naomh féin i láthair ag an chomhthionól a tháinig le chéile ina éadan. Tháinig Naomh Brendan as Birr i gContae Uíbh Fhailí go dtí an chomhdháil, an chúirt mar shampla, bhí ar siúl, bhí Naomh. ar Íosa agus an dáréag a bheith éicce ann in Galilee. Mar sin, tha mi ag creidean gu bith co a dheasaich an liosta seo, gun robh iad ag iarraidh a bhith ag cur an céir samhla seo. He came to the residence of the king of Dalriada at the time, uh, who was a relation of his, and that king donated the island to him for the monastery. It seemed that he was part of this movement to find, as they called it, a desert in the ocean. They weren't coming here to proselytize or to convert people. They were here to become closer to God, really, and to spread the word of God to the very ends of the earth. And Iona was the ends of the earth at this time. Bheadh Oileán Í mar bhaile ag Colm Cille don 30 bliain a bhí le theacht, agus tháinig ré nua ealaíona, oideachais, reiligiúin agus polaitíochta go dtí an oileán beag seo ar imeall an domhain mhóir. Thóg Colm Cille agus a dheisceabail mainistir ar an taobh thoir d'Oileán Í, áit a raibh foscadh mhaith ann, agus ba ghearr go raibh an mhainistir seo mar bhun-áit ag na mainistrí uilig a bhí lonnaithe ar fud na Breataine agus ar fud na hÉireann. Tháinig an mhainistir sin mar cheann de na áit is cáiliúla, is tábhachtaí i rith na luath-mheánaoiseanna. Ar shlí, bhí sé cosúil le Athens nó Florence san athnuachan, rud, you know, iontach tábhachtach, ní amháin mar áit reiligiúnda ach áit do na healaíona, don eolaíocht, don pholaitíocht, rudaí go léir, litearthacht. Ó thaobh na scoláireachta dhe, mar shampla, tá an t-uafás rudaí á scríobh agus á gcumadh agus mar sin dó ar Oileán Í. sa tarna leath den séú haois agus tá daoine a deir gurb í Oileán Í agus na húdair a bhí ag scríobh agus ag cumadh ar Oileán Í gurb iad san na daoine a chuir tús le litríocht na hÉireann, mar déarfá, agus is iad scoláirí Oileán Í ba thús leis na hannála, mar shampla, na rudaí atá taobh thiar dos na cuntaisí staire atá againn ar luath-stair na hÉireann amach is amach. Is iad is túisce a thosnaigh ar dlí na hEaglaise a chur le chéile, an Collectio Canonum Hibernensis, scoláire de chuid Oileán Í a bhí mar leath-eagarthóir air sin, mar déarfá. Agus sa Laidin chomh maith tá téacsanna a tháinig anuas chugainn agus deirtear gurb iad na téacsanna is tábhachtaí iad dá dtáinig anuas chugainn ón luath-thréimhse. The whole island of Iona became a monastic space. It's as if the coastline of the island has become the outer monastic enclosure. And Columba is often seen going down to the harbour to filter out people who are visiting the monastery. There are some people who are just too wicked to come in. There are some people who are slightly wicked and he welcomes them and then sends them off to do penance on another island. There are some people who are clearly saints and he welcomes them in and they stay on the island. I ndiaidh dó Oileán Í a bhunú mar chroí-áit reiligiún agus polaitíocht, d'imigh Colm Cille ar roinnt thurais, a mbeadh éifeacht as cuimse acu ar stair na hÉireann agus stair na hAlban chomh maith. Thaistil sé ó thuaidh isteach go croílár tír na bPictigh agus ar bhruach Loch Nis chas sé leis an Ollphéist, an chéad uair sa litríocht ariamh a bhfuil trácht ar an Ollphéist céarna. Bhí an bhrúid ina luí ar bhun na habhna, é stiúgtha leis an ocras, ag fanacht lena chreach. Shnámh sé go barr agus le buartha óna chrios oscailte, rinne sé ar an fhear. Thóg an fear naofa a lámh agus rinne sé comhartha na croise san aer fholamh. Le fuaim glór an naoimh, theith an bhrúid ar gcúl chomh gasta sin go sílfeá gur tairneadh le rópa é. Bhí oiread iontais ar na págánaigh áitiúil fán mhiorúilt a chonaic siad go raibh siad faoi dhraíocht ag Dia na gCríostaithe. An dream seo, na Pictigh nó na Cruithin nó na Cruithnigh, a raibh cónaí orthu in Albain roimhe seo, Níl mórán ar eolas againn fúthu ach amháin gur fhág siad iarsmaí ina-naofa, iarsmaí teanga a chuirfeadh in iúl gur labhair siad teanga a bhí cosúil go leor leis an teanga Cheilteach a labhraítí san am sin i Sasain an lae inniu agus i mBreatain Bheag. Thá colas ann gun robh Críostaidhe na measg muistreánaig Coluim Chille í agus cha b'easan an misinéirí a dh'iompaigh iad. Brúid nó Bríd é sé rí Cruithneach a bh' ann agus thá Adomhnán ag rádh gun dteach Coluim Cille ghon chúirt éice. Lán de bhród ríoga agus gus. Níor oscail sé geaftaí an daingin nuair a tháinig an fear naofa an chéad uair. Chan eil ag rá an raibh. Bríd é nó Brúd 'na Chríostaí nó 'na chró. Níl fhios againn pé Críostaí nó págánach a bh' ann. Agus chan eil Adomhnán ag rá gun robh Colm Cille ag iarraidh iompaitheadh nó féachann rís iompaitheadh ítear. Ach sé rí go mbeadh cúdramach ann, thá sé 'na faigheann imirghéar ann an scríbhneann eile. In ainm an Athar, an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Adomhnán ag rá gun robh draoi ann, nó magus, sin an focal a glacadh ann an Laidin, a bheith scríofa ann an Laidin. Agus bha tráil éice, níon a bhínse agus sé Gael a bhínse. Chan eil ag rá an mbeann a Éirinn nó a Dál Riada a bheidh ach comhiú bheidh ann. Dhíobh an uaimh iad broicheán a léiceal Moscú gun thuair ach cha raibh deonach sin a dhéanamh ítear agus mar sin thabhairt Colm Cille mura héiliú a léiceal an té seo Moscú bíodh básachach. Nuair a ghalbh Colm Cille an luathchúirt thabhairt é Thá broicheann thá ar bhí ar a bhualadh le tinneas sa bhat mar sin agus thá ar impis bháis. Agus chomh luath is a thabhairt sin tháinig duine ar ar dheach ag rá thá broicheann a básach a chuir duine na tacairt an míorúilt aige. Tá Colm Cille clach bheic an Eamhain, clach gheal, agus thabhairt é dhaibh théid ar ais agus má thá deonach an té seo a leiceal Moscú, cuaidh a chlach seo ann an uisce agus má dháileas é an uisce bí ina shlánachach agus ba mar sin a thacair é. Thá Colm Cille a foilseachadh go bhfeil an Dia éice, Dia nan Críostaíonn, nas láidire is nas mó is nas cumhachtaí. I ndiaidh dó teagmháil a dhéanamh leis an Rí Brudi, is cosúil gur tugadh cead taisteal fríd thír na bPictigh do Cholm Cille agus a dheisceabail ina dhiaidh sin, agus bhí cead acu mainistreacha a bhunú agus gach uile cheann acu faoi smacht Oileán Í. The issue was not did he bring Christianity there, but would a Christian king acknowledge Iona as a major source of ecclesiastical authority? And that's what uh, Adavnon wants. He wants Iona's authority to be respected in Pictland. So in the life of Columba, he says, I traveled around Pictland and there were lots of, lots of churches there who had, who had been protected from the plague by the prayers of St. Columba. Shín an tionchar a bhí ag Colm Cille ar Dhál Riada anois níos faide ná réimse na heaglaise agus bhí baint aige le cúrsaí stáit chomh maith. Scríobhann Adamnan gur thug Colm Cille a bheannacht do chorónú an Rí Áedán agus cuireann Manus leis an scéal seo. Ina chuntas, tugann aingeal buille sa leiceann do Cholm Cille i ndiaidh dó diúltú ar dtús páirt a ghlacadh sa deasghnáth. Sé'n teachtaireacht, áfach, ná go raibh sé de chumhacht ag Colm Cille anois na ríthe a ainmniú. Cumhacht a bhí ag Ab Oileán Í ar feadh na blianta fada ina dhiaidh sin. Thá leabhar Adamhnáin ag inse dhuinn imighrút mu beithe Laidheal sa bheannachéin, agus mar sin thá tóir rútan ann mu dhéin na rútan a bheidh a déanamh an an beithe Laidheal, gun roid a seinn an sailm, gun roid a cumadh seirbhis san eaglais, na sort óprach a bheidh a déanamh an a bhíos scríofa leabhrachan agus a gcóipe ar an bhfearann agus an bia ghain agus mar sin arís. Go raibh dúinne, dúnan a tchíonn ann sa dul as, duine a bheadh ag iarraidh penance a dhéanamh, duine a bheadh ar son coinneochadh rí rí Colm Cille agus mar sin arís. Tá scéal ann gur fhill Colm Cille ar Éirinn, ach de bharr an ghealltanas a thug sé nach n-amharcfadh sé ar an tír seo arís agus nach bhfágfadh sé lorg na gcos inti ach oiread, cuireadh dealg air agus shiúil sé le fóid chréafóga na hAlbaine ceangailte le gach cos. Nuair a bhí sé i nDroim Cat, áit ar a dtugtar Léim an Mhadaidh anois, rinne sé margadh síochána idir dhá rí, agus chomh maith leis sin shocraigh sé téarmaí síochánta d'fhilí agus do bhardaí a bhí faoi bhagairt ag an am. In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. An scéal a bhaineann le Colm Cille, ar ndóigh, ná gur shábháil sé, d'fhéadfá a rá, na filí, go raibh bagairt ar na filí ag Seanad i measc muintir na hÉireann, más fíor, mar go rabhadar ag tromaíocht ar an uasalaicme agus ar na ríthe, go rabhadar róchostasach, mar a déarfá. Is dóigh an fíorscéal gur sort of lorg ón ré réamh-Chríostaí, ré, ón ré págánach a bhí sna filí. Bhí na filí mar chomharba ar na draoithe ón ré réamhstairiúil agus sin an fáth ceapaim go raibh daoine in aghaidh na file nuair a tháinig an Chríostaíocht go hÉirinn. Tá líonra mainistreacha aige anois atá scaipthe ar fud na n-oileán seo agus, cuma cén áit a thaisteal sé, D'fhill Colm Cille ar Oileán Í i gcónaí. Scríobh Adamnan faoi bhothán ina raibh Colm Cille ábalta léamh, scríobh agus staidear ann. Tor an Aba. Agus chreid seandálaithe le fada an lá go raibh 's acu go díreach cá háit a raibh sé. What they found was a stone foundation with timber and stakes, wattle and daub walls. And it really does, in the archaeology, look very much like what you would expect a monk's cell to look like. So the archaeologists said, well, we've got a cell, we've got that story, the place name, the saint's life. It all seems to come together, but we can't really say for sure. And so they never really got round to publishing until the 1980s. And it was, it was fairly well received, but you know, again, they couldn't really prove it. When we finally went down in 2012 to Charles Thomas's house, and he let us go with all of his archive. And there were these matchboxes, and in them there were chunks of, looked like, you know, charcoal. When you send off samples for radiocarbon dating, you never know what's going to come back. So we got it dated a couple of times, and it came back exactly where you wanted it to be, just around the end of the 6th century or the beginning of the 7th at the latest. So statistically, as close as you can get to the life of St. Columba himself. Tagaim anois go dtí an dóigh a dteachaigh ár bpátrún Naomh Columba chuig a Tiarna. Ar an tSabóid chuaigh an fear soghonta agus a sheirbhíseach dílis, Diarmaid, leis an scioból is cóngaraí a bheannú. Ann an leabhar Adamhnáin thá Colm Cille a' básachadh san caibidil deireanach agus sé caibidil is aite san leabhar athá ann. Agus thá Colchán seó gun robh fios ag an naomh gun robh é básachadh agus mar sin bha tíde ag agus a bhí a' gualachadh ar son a bháis. Agus bha é a' dul mo thimcheall an eilean ar an lá miostachadh a chile a beannachadh a choirsnocht agus gan brosnachadh go bhí beo ann an sír a chéile agus mar sin arst. Agus chan ann a bha gun robh fios ag Colm Cille féin gun robh é básachadh ach bha ag an neach cuideachd a bha aca sa mheanachain, neach a bha ag obair san saol a bha aca. Tháinig an teach chuici agus chuir a cheann ar a chrom agus bha deora na tían as a shúilin agus bha Colm Cille mar go bí ag tabhairt comhairsteach an chréatúr seo 's bha fios go raibh mhaighstir a básachadh. At his death, Columba creates this whole island as a sacred space. He blesses it all for his monks. And then he gradually moves east and he crosses over the central spine of the island and comes to the, um, the settlement area of the monastery. And he blesses the piles of grain. And then finally he goes to the altar to die, where he has been offering bread and wine as a memento of the death of Christ. I wonder if perhaps that process of the grain becoming the flour and the flour becoming the body of Christ and his death uniting himself with the body of Christ at the foot of the altar in the arms of his brothers, uttering in his dying breath the commandment to love, love one another, which was one of Jesus's last commandments. So I think there's a whole kind of Eucharistic um, landscape, if you like, imagined by Adamnan. He's, he's, he's creating this ritual process as a way of constructing an imagined landscape. Mhair an oidhche 3 lá agus 3 oíche. Cuireadh seo uilig i gcrích le moladh milis Dé. Bhí corp soghonta ár bpátrúin beannaithe naofa, casta i línéadach glan, agus adhlactha in uaigh a bhí pioctha go cúramach, as a dtiocfaidh sé ar ais le solas síoraí na glóire. The triumph of Columba's memory is the triumph of Adamnan's writing more than anything else. It's Adamnan who gives us a portrait of, of Columba and Iona, which is the foundation of everything that comes afterwards. The story he, he tells about Columba are meant to legitimate claims that he wants to make about himself. He is, as it were, a kind of Columba um, reincarnate or something like that. You know, he's the heir, he embodies the, the spiritual authority and the political and temporal authority of the first abbot. There's a story about Columba. Um, a young girl is being pursued by a violent warrior figure, and she seeks refuge under Columba's cloak. And this warrior spears her and through the cloak and kills her. And Columba turns and curses him, and he dies, and his soul goes to hell. I wouldn't want to say that Adamnan has completely made it up, but he quite possibly did. But the real point of the story is to support Adamnan's claim a century later that Iona's has, Iona has a special job to protect women. In the year 697, Adamnan wrote or, and promulgated an international law for the protection of women from violence. And all kinds of terrible curses and financial penalties accrue to anybody who assaults a woman. Bha gu math cumanta ag an am sin agus theas ann an cuid de na heaglaise sin go mbí daoine ag tabhairt clú chan ann a bheith an cnámh an chrúit na bheith ceangailte leis an uaimh údaí a bheadh nó beacht a bheith de cleachtadh agus rudaí mar sin. Agus thá ar innse gun robh feachdan na h-Alba ro blár Allt a' Bhonaich, gun deach an beannachadh le cnámhan Chaluim Chille agus gun deach an tórst na h-imeachall orra mar bheannachadh. Bhuel, má cuirtear an cheist ansan cad í an t-oidhreacht a bhaineann le Colm Cille, tá an fear féin ann agus d'fhéadfá a rá gur gur mó aithne atá againn ar Cholm Cille mar dhuine ná mar atá againn ar aon duine eile in Eaglais na hÉireann. Ach is dóigh liom gurb é an t-oidhreacht is mó a bhaineann le Colm Cille agus an mhainistir, Mainistir Í, a bhunaigh sé sa bhliain 563, gur ann a thosnaigh litríocht na hÉireann. Ní dóigh liom gur aon áiféil é. a rá gur ar Oileán Í, i Mainistir Í, a tosnaíodh ar litríocht na Gaeilge a chumadh ar dtúis. Litríocht sa Ghaeilge, sa tSeana-Ghaeilge, ar an gcéad dul síos, ach sa Laidin chomh maith. Arguably Colmcille's most important and lasting legacy is the great swathe of ecclesiastical foundations that he established across Ireland and parts of western uh, Scotland, now Scotland. These primary foundations of Columkill produced some of our most precious and famous historical artifacts like the Book of Kells, the Book of Durrow, early collections of the Irish Annals.